Нанҳәа мза 8, 2008 шықәса рзы Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла иахьақәлаз иахҟьаны иҭахеит акгьы зхарамыз шәҩыла аҭынч уааԥсыра, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа. Усҟан жәшықәса раԥхьа, ари амш аҽны, ақырҭуа архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла иақәланы ҳҭнықалақь еилаԥыраххааит. Уи аамҭазы Аахыҵ Уаԥстәыла инхоз Урыстәыла атәылауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылан. Уи аҽны Аахыҵ Уаԥстәыла аҭынч уааԥсыра рыхьчаразы Урыстәыла архәҭақәа аланагалеит. Иҟаз аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, Урыстәыла аҽазнашәеит Қырҭтәыла мчыла аҭынчрахь архынҳәра. Нанҳәа 10 рзы Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рырхәҭақәеи абџьар зкыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ртәыла иаларцеит. Ҳәарас иаҭахузеи, усҟан 2008 шықәса рзы, нанҳәа мза азыҳәан иҟалаз аидыслара, уи еибашьран. Уи еибашьран. Абри аибашьра ақырҭқәа имҩаԥыргоз Аахыҵ Уаԥстәыла иаман абас еиԥш ахьӡ, Чистое поле ҳәа. Значит, рҿаԥхьа иқәгыланы абри атерриториа, абри адгьыл, Аахыҵ Уаԥстәыла адгьыл идрыцқьар акәын. Убри инхоз ауаа рыла. Ари трагедиамзи, трагедиа дуӡӡан. Аха абри атрагедиа ҟамлартә еиԥш зылшоз аурысқәа ракәын, егьрылдыршеит. Дара рыда мыздан, ауаԥсқәагьы ирылшомызт, аԥсуаагьы иҳалшаӡомызт. Убысҟан абра ҳара иҳажәлазҭгьы, НАТО-аа реибашьра, ирҿагылан аибашьра рықәцара уи зылшо армчқәа ҳара иҳамаӡам, иахьагьы иҳамаӡам. Ҳара ҳаиқәзырхо ҳәа адәахьтәи ашәарҭарақәа иҟоу рҟынтәи ҳаиқәзырхо ҳәа ҳара иҳамоу Урыстәыла ауп. Убри ҳаҭыр ақәҵатәуп, убри пату ақәҵатәуп. Убри рыӷәӷәалатәуп Урыстәылеи Аԥсынтәылеи реиҿцаара, реимадара, абри рыӷәӷәатәуп. Убри ауп ҳара перспективас, ԥхьаҟа лшарас иҳамоу ҳзықәгәыӷуа убри ауп. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа аҽазыҟаҵара иалагеит усҟан ақырҭцәа рнапаҵаҟа иҟаз Кәыдрытәи аҩхаа аҩадатәи ахәҭа Қырҭтәыла архәҭақәа рҟынтәи ахы ақәиҭтәра. Ажәыларақәа ирылагеит нанҳәа мза 10 рзы. Ари аоперациа 2008 шықәса рзы хәымш ицоз аибашьраҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылеит. Избан акәзар, усҟантәи аамҭазы ақырҭуа архәҭақәа ирласны Кәыдырҭа иалцатәын. Ақырҭцәа рымчқәа реиҳарак Цхинвал агара иазкын, убри аҟнытә Кәыдрытәи аҩхаа еидыслар ӷәӷәада аԥсуаа рнапахьы аиагара рылшеит. Нанҳәа мза 16-16 рзы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи Урыстәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Хәымш ицоз ари аибашьра даара ҵак ду аман аҩ-ҳәынҭқаррак рзы. Уи иалҵшәахеит нанҳәа мза 26 рзы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра Урыстәыла азхаҵара.